i wefan Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru. Mae'r wefan yn ei gwneud hi'n haws i chwilio ein catalog, gweld delweddau a gofyn am gopïau o ddogfennau. Cyn y gallwch fanteisio ar yr holl nodweddion newydd, bydd angen i chi gofrestru eich manylion ar y wefan. Dyma sut. Mae cofrestru yn broses 2 rhan sy'n cymryd cofrestru ar wefan Archifau Gogledd Ddwyrain Cymru a hefyd y cynllun Cerdyn Archifau sy'n rhoi mynediad i chi at gyfoeth o ddeunydd archif gwreiddiol a gedwyr mewn archifau ledled y Deyrnas Unedig. Ewch i www.agddc.cymru a chlickiwch ar cofrestrwch yng nghornel dde uchaf eich sgrin. Bydd hyn yn mynd â chi i'r ffurflen gofrestru i chi ei llenwi. Gofynnir i chi hefyd gadarnhau eich bod yn cytuno â'n telerau ac amodau sy'n cynnwys diogelu data, defnyddio ein hystafelloedd ymchwil a gwneud cais am gopïau. Unwaith y byddwch wedi cwblhau'r cofrestriad, rhaid i chi gadarnhau nad robot ydych drwy glicio'r blwch ac yna clicio arbed fy manylion personol a symud ymlaen i gam 2. Yna, anfonir e-bost i gadarnhau eich cyfrif a gellir gwneud hyn drwy glicio ar y ddolen sydd ynghlwm. Sylwch mai dim ond am 1 diwrnod y mae'r ddolen yn ddilys. Bydd hyn wedyn yn mynd â chi i dudalen lle gallwch osod eich cyfrinair. Os nad ydych yn derbyn e-bost, gwiriwch eich blwch post sothach. Unwaith y byddwch wedi cofrestru, byddwch yn gallu gweld eich cyfrif a'ch dangosfwrdd. Os hoffech ddod i'n swyddfeydd i ddefnyddio ein hystafelloedd ymchwil, bydd angen i chi ddod â manylion adnabod sy'n dangos eich llofnod a'ch cyfeiriad presennol, enghraifft, trwydded yrru, mwyn cwblhau'r cofrestriad. Os byddwch yn mynd i unrhyw anhawster ar unrhyw adeg yn ystod y broses, neu os oes gennych unrhyw ymholiadau, gallwch gysylltu â ni drwy glicio ar y tab Gofynnwch gwestiwn. Ar frig y dudalen, os ydych yn bwriadu ymweld â ni, bydd angen i chi hefyd greu cyfrif ar wefan y Cerdyn Archifau. I wneud hyn, ewch i www.archivescard.com/cy a chlicio cofrestru. Yna byddwch yn cael eich cludo i dudalen lle gallwch greu eich cyfrif. Unwaith y byddwch wedi llenwi eich manylion a chlicio cadw, gofynnir i chi lan lwytho llun math pasbort ohonoch eich hun. Cliciwch dewis, dewisiwch y llun rydych chi am ei ddefnyddio, cliciwch agor ac yna cliciwch lan lwytho. Neu gallwch ddefnyddio eich gwe gamera i dynnu'r llun drwy glicio ar eicon y camera yn y bar llwyd. Os hoffech ail gymryd y llun, cliciwch X ac ail-adroddwch y cam uchod. Unwaith y byddwch yn hapus gyda'r llun, cliciwch Nesaf. Os nad oes gennych fynediad i'r safle, neu gwe gamera, neu ddyfais gyda chamera, gall aelod o staff dynnu eich llun pan fyddwch yn ymweld â ni am y tro cyntaf. Yna, gofynnir i chi gyd synio i delerau ac amodau'r Cerdyn Archif. Ar ôl cytuno, gallwch gyflwyno'ch cais drwy glicio Cyflwyno yng nghornel dde isaf y sgrin. Ar ôl cyflwyno'ch cais, mae'n rhaid i chi ymweld ag archif o fewn 2 mis gyda 2 fath o ID, lle byddwch yn derbyn eich cerdyn sy'n ddilys am 5 mlynedd. Cofiwch ddod â'ch cerdyn gyda chi bob tro y byddwch yn ymweld â ni neu unrhyw archif arall.